thank you very much for this very kind introduction, and thank you very much for the invitation to talk to you today. It's really a great pleasure and a great honor for me to talk to such a distinguished audience of constitutional professionals. I'm not a constitutional lawyer, so I feel a little bit intimidated. Bueno, el profesor Günther quiere agradecer por la invitación que se le ha hecho al Consejo de Estado y especialmente a toda la audiencia de personas que practican el derecho constitucional. Él se siente un poco intimidado de ver tanta gente que practica el derecho constitucional. I'm a legal theorist, and I remember when the former Justice Dieter Grimm, judge of the Constitutional Court in Germany, was asked, when did you really become a constitutional lawyer, a constitutional judge? Not only formally, but you really felt, I'm a constitutional judge. He answered, when I started to dream about the Constitution and thinking constitutionally while I'm dreaming. So I have to confess, I never dream about the Constitution. El profesor explica que él no es un constitucionalista, él es un teórico jurídico y que recuerda mucho como el juez de la Corte Constitucional alemán Dieter Grimm explicaba que cuando se volvía uno cuando empezaba a pensar, cuando se volvía uno constitucionalista, cuando empezaba a soñar acerca de una constitución. The only dreams I have related to law are dreams that I have to repeat my law exam, and I'm anxious to fail. Yo no he tenido ningunos sueños de la Constitución y mi único sueño que tuve fue que tenía que si llegaba a tener que repetir mi examen de derecho. So I feel a little bit like being in an exam about constitutional law, and I hope that I will pass. Entonces me siento un poco en un examen de constitucional y espero que lo pase. So my topic is about cosmopolitanism and constitutionalism, and I'm sure you wonder what these two things have to do with each other. El tema que voy a tratar es sobre cosmopolitanismo y constitucionalismo y estoy seguro que ustedes quieren saber qué relación hay entre estos dos temas. And cosmopolitanism is mostly associated with something utopian, which will never happen and is only a dream of philosophers. Cosmopolitanismo normalmente es asociado como algo filosófico que es un sueño, un ideal de los filósofos. So therefore I would like to start with one real cosmopolitan, one of the first real cosmopolitans, the famous theologian and philosopher Erasmus von Rotterdam. Es por eso que quiero empezar con un verdadero cosmopolita, el famoso Erasmus de Rotterdam. He was a humanist and participated in the debates about the reform of the Catholic Church in the 16th century. And he wrote to a friend of him, Ulrich Zwingli, who was a reformist in Switzerland, ego mundi civis esse cupio. I wish I really dare to become a citizen of the world. Él fue perdón, que vinieron a hablarme y me perdí en un pedazo, pero dijo que él fue un verdadero humanista y I get lost because somebody come to set something off the microphone, so I would like who participated.
about the reform of the Catholic Church in the 16th century. Quien participó en los debates de la reforma de la Iglesia Católica. So he was one, of course, a philosopher, a public intellectual in Europe at that time. So it seems to be typical for a figure like him to explain or to articulate the wish to become cosmopolitan. Él fue un filósofo de su tiempo y parecía que era típico que tuviese que justificar porque era un cosmopolita. The opposite view is represented by Theresa May, the Prime Minister of Great Britain. Next. La posición contraria es representada por la primer ministra del Reino Unido, Theresa May. After the Brexit, when she became the leader of the Conservative Party, she said to their party members, if you believe you are a citizen of the world, you are a citizen of nowhere. You don't understand what citizenship means. Después del Brexit y cuando se convirtió en líder de su partido, Theresa May dijo, como pueden ver en el PowerPoint, pero si crees que eres un ciudadano del mundo, eres un ciudadano de ningún lado, no entiendes lo que significa ciudadanía. So we have these two positions. The first one, someone wishes really to become a citizen of the world, a cosmopolitan, and the other one, the seemingly more realistic one, to say a citizen of the world is a citizen of nowhere. There are only citizens of nations. Entonces vemos las dos posiciones, alguien realmente queriendo constituir una posición cosmopolita y la postura contraria, alguien más realista diciendo, si usted cree que es un ciudadano del mundo, un cosmopolita, no es un ciudadano de ninguna parte. Now if we come to the relationship between constitutionalism and cosmopolitanism, one could ask whether both are in opposition or complementary. Ahora, si analizamos la relación del cosmopolitanismo con el constitucionalismo, podemos tener dos posturas, o que son complementarios o que son contrarios. So the view which is defended by many constitutional lawyers and also by many citizens is that constitutions are often or even always constitutions of a nation state, and that we therefore have many different constitutions depending on the character of the nation state. La postura defendida por la mayoría de abogados constitucionalistas e incluso ciudadanos es que la Constitución a menudo se relaciona con una constitución de Estado-nación. The constitutions, therefore, are often presented as an expression or articulation of a nation's identity, of the collective identity of a people. Las constituciones son frecuentemente presentadas como una representación de la identidad nacional, de la identidad del pueblo. So, for example, Carl Schmitt, who was one of the first to present so-called Verfassungslehre, a book about the structure of constitutions. He defined the constitution as a concrete decision of a people about the kind and form of its political existence. So it's something like an existential act of a people to have a constitution, to decide about the constitution, and the constitution is considered as the form of the people's identity. Por ejemplo, Carl Schmitt, en uno de sus libros sobre la estructura constitucional, definía la Constitución como una decisión concreta
del pueblo acerca del tipo y la forma de su existencia política. So one can summarize the prevailing or dominating view that the nation is something substantial, the nation is the substance, and the constitution is the form of this substance of a nation. Alguien podría resumir que la nación es la sustancia y la constitución es la forma. So my next question will be, is this view correct? Is it the only view one can defend about a constitution? Entonces mi siguiente pregunta ¿es esta postura correcta? ¿Se puede defender esta postura que acabamos de enunciar? So in the following, I would like to present you a different view about the Constitution. And therefore, I go back to the time of the French Revolution and to one of the prominent authors and intellectuals at that time, the famous Abbé Sieyès, who played a very important role in the French Revolution and in particular in the National Assembly designing the Declaration of Human Rights and the Constitution of France. Quisiera presentar primero una visión alternativa relacionada con la Revolución Francesa de un intelectual que tuvo una gran importancia en dicha revolución, Abbé Sieyès, quien cumplió un papel muy importante en la Asamblea Nacional y en la Declaración de Derechos Humanos y la Constitución. So in his most famous book, What is the Third Estate, published in 1798, he asked himself, what is a nation? And his answer was, it is a body of associates living under a common law and represented by the same legislature. En su libro más importante, que es El Tercer Estado de 1798, Sieyès se le pregunta qué es la nación y define que es un cuerpo de asociados que viven bajo una ley común y representados por la misma legislatura. So what is interesting with regard to this definition is that, according to Sieyès, the nation is nothing really substantial, but it is artificial. And it comes from the association of individuals who decide to form a nation, and forming a nation means having a common law and being represented by the same legislature. That's what defines a nation, according to Sieyès. Lo que es interesante del concepto de Sieyès es que la nación no es un concepto sustancial, sino que viene de una asociación artificial, una asociación de formar una agencia colectiva, una asociación con una ley común, una legislatura común. So this definition had, of course, serious and important consequences for the French Revolution, and in particular for the Assemblée Nationale, the National Assembly, which in August 1789 designed first the Declaration of Human Rights and second a constitution. Por ende, esta consecuencia tuvo serias, esta definición tuvo importantes y serias consecuencias en la Asamblea Nacional
francesa en dos facetas, tanto la Declaración de Derechos Humanos como en la conformación de la Constitución. The French historian François Furet, he summarized the consequences of this idea of the nation for the National Assembly in August. So he said what was really new as a consequence of this definition was that the social world was conceived in a new way, as an association of free and equal individuals subject to the universal authority of law. El historiador francés Furet resume lo que sucedió en esta asamblea y dice lo que realmente fue importante es que se concibió el mundo social de una forma distinta en la que hay una asociación de individuos libres e iguales sujetos a la autoridad universal de la ley de los derechos. So if the nation is an association of free and equal individuals, this has consequences for this feudal system, which was still in power in France at that time. It meant that hierarchies, privileges, and differences of status or estate had to be abolished, because this contradicted the idea of an association of free and equal individuals. Esto tuvo una consecuencia, si entendemos la asociación de personas libres e iguales, tiene consecuencias y tuvo consecuencias para la concepción de Estado que estaba en ese momento, y algunas de ellas es que conlleva a eliminar las jerarquías, los privilegios y los estatus para permitir una igualdad de accesos, igualdad a los puestos, igualdad ante la ley, y una condición para el proceso de reunión para formar una nación. It also meant that each citizen has a right of equal access to offices and that there is equality before the law. And according to Furet, this was a precondition for the process of coming together to form a nation. So first, we have to associate as free and equal individuals under a common law, and then we can form a nation. Esto conlleva que todo el mundo tuviese acceso a los puestos y que hay unas precondiciones. Primero, tiene que haber una asociación de personas libres e iguales y después sí podemos formar una constitución, podemos formar una nación. Perdón. And this means that the nation is something artificial. It is a legal construction made by human beings who associate and who associate as free and equal individuals under a common law. Esto quiere decir que la nación es algo artificial cuando las personas se asocian ya preconcebidas como libres e iguales para ser sujetas de un derecho común, sujetas a un derecho común. My presumption is that Abbé Sieyès was not the first one to view a nation from this point of view. There are some traces back to antiquity. For example, Cicero, in his writings about legislation and the Republic, he distinguished between two homelands. Yo considero que Sieyès no fue el primero y encuentro algunos desarrollos previos. Por ejemplo, Cícero en su libro de Legibus y la República, en donde plantea que todo hombre tiene dos patrias. And he said that each individual has two homelands.
The first one is the local homeland, where he was born or she grew up, where she works and is educated, and there is a legal homeland. Esto quiere decir que la persona tiene dos patrias, una donde fue educado y donde creció y nació, y otra que es una patria legal. So he distinguished between a patria naturae, that's my natural or local homeland, and the patria civitatis, or we also called it patria juris, that's my legal homeland. And he defined the legal homeland as a multitude of human beings who associate by recognizing a common law and for the purpose of a common good. This sounds very similar to Abbé Sieyès' definition of the nation. So it becomes clear what Abbé Sieyès had in mind was the patria juris. That's what defines a nation. Entonces, él divide en dos patrias, la patria natural y otra que es la patria cívica o patria jurídica. La patria natural es la patria local donde se creció, y la patria cívicas o jurídicas es la patria legal de la República, que define como una multitud de seres humanos que se asocian reconociendo una ley común y que en el propósito de un bien común. Esto le parece similar a la definición previa que había anunciado de Sieyès en Francia. So there's a similar definition by Immanuel Kant, the famous German philosopher, when he defined the idea of a state. He said that a state, or a civitas, is the union of a number of men under juridical laws. Esto también es similar a la definición del famoso filósofo alemán Immanuel Kant, cuando define la idea del Estado. El Estado o el civitas es la unión de una pluralidad de personas bajo la ley. So we can now ask, what is such an association, where individuals, free and equal individuals, associate to form a nation? One could say that such an association expresses the performative act of individuals coming together to form a nation. So it comes from the decision to form themselves into an association of free and equal legal subjects, and this decision coincides with the decision to form a nation. So the one is impossible without the other. You cannot have a nation without an association of free and equal legal subjects, and you cannot have an association of free and equal legal subjects without forming a nation. So in the end, a nation is artificial, made by men and women, and not something substantial. That's the opposite view to the other view, which conceives of the nation as something substantial. Por esto nos preguntamos qué es una asociación y qué es una asociación y en qué consiste la asociación de personas libres e iguales, y este concepto viene de una decisión que toman las personas de expresar un acto performativo de los individuos que se unan para formar una nación. Es decir, la decisión de formar una asociación de sujetos legales que son libres e iguales coincide con la decisión de formar una nación. La una es imposible sin la otra. Nación es un concepto artificial hecho por hombres y mujeres, mas no es un concepto sustancial. But if the association which forms a nation comes from the decision of individuals, then of course the pressing question is, where does their authority come from? What empowers them or gives them the authority to form a nation? Pero si la decisión viene, el conformar una nación viene de una decisión de los individuos, la pregunta es de dónde viene
la autoridad legítima y que los empodera para tomar, que los empodera y les da autoridad para este acto. So the answer to this question is very simple for the first view, the substantialist view. Because according to the substantialist view, the answer would be that the authority comes from the nation, which is pre-given, which is something natural. It's already there. And therefore, what is already there now only needs a form. And this form is the national constitution. Una respuesta simple puede ser dada si tomamos el criterio sustancial de dónde viene la nación, puesto que es un concepto predado, que preestablecido, ya estaba ahí, y lo que hace la Constitución es solo darle una forma. The contrasting position, the opposite view, has more difficulties to give a convincing answer. Where does the legitimate authority come from? So one of the possible answers at the time of the French Revolution was that the authority to form a legal association, and which implies to form a nation, comes from a social contract, which individuals agree upon in something like the natural state. Or it comes from natural rights, which each individual has, and to form a nation or an association is a step to make the enjoyment of these rights more secure. Una posición distinta o que contrasta con la anterior sustancial puede proponer una posible respuesta basándose en el concepto francés del contrato social, en donde personas aceptan asociarse, o respecto del concepto de derechos naturales, donde la asociación es lo que el efecto de la asociación es para asegurar y para generar mayor seguridad respecto de estos derechos naturales previos. The answer to the question for the legitimate authority which was given by the protagonists of the French Revolution was that their legitimate authority to form a nation came from human rights, which is of course an answer which is closely associated to this idea that human rights are natural rights. Otra respuesta a dónde viene la autoridad legítima puede acudir al fundamento de los derechos humanos y viene de la idea de asimilar los derechos humanos a un fundamento de derechos naturales. As a consequence, the protagonists of the French Revolution in the famous Assemblée Nationale in August in 1789, they started, therefore, with a Declaration of Human Rights. That was the first legal text they were debating about. And in the second step, they enacted a constitution. So there you can see that according to their understanding, in the first step, they needed a Declaration of Human Rights because only human rights authorize them to give, in a second step, a constitution, and by this to form a nation. Como consecuencia, podemos ver en los protagonistas de la Asamblea Nacional Francesa que empezaron con la Declaración de Derechos Humanos y después sí discutieron
una constitución porque en ese entendimiento, en esa forma de entender el problema, solo concebían que los derechos, previamente tenía que haber una autorización de los derechos humanos para que posteriormente sí se pudiera conformar una constitución y después sí pudiésemos tener un concepto de nación. So this means that the status constituens, so the status which authorizes me to give a constitution, to participate in an assembly giving a constitution, is derived from human rights and is also justified by human rights. Esto significa que el estatus de constituyente es derivado y justificado desde los derechos humanos. And a further consequence is that giving a constitution then means to realize universal human rights. La segunda consecuencia es que realizar una constitución es realizar, continuar con el proyecto y poder poner en práctica los derechos humanos. So if one takes this approach seriously, one could say that at first we associate as subjects of human rights. We form a cosmopolitan or universal association of human rights. And in a second step, we associate as members, as citizens of a nation. And therefore, the founders of the Association of Legal Consociates always understood themselves at the same time as citizens of two worlds. Por lo tanto, si tomamos esta concepción de forma seria, primero se concibe una asociación como sujetos de derechos humanos y después sí una asociación de ciudadanos que conforman una nación. Es decir, siempre y al mismo tiempo se concibe como ciudadanos de dos mundos. So this means that each individual is always at the same time a citizen of a universal or cosmopolitan association and a member of a legal association under a common law in a specific historical and social context. And that association is the constitutional association or a nation. That's the association of a national constitution. But I'm a member of the national constitution or a citizen of the national constitution only because I'm at the same time a member of the Universal or Cosmopolitan Association, because the authority to form a national constitution or to design a national constitution comes from my membership in the Cosmopolitan Association of Human Rights. Es decir, que al mismo tiempo se es miembro de una asociación cosmopolita y de una asociación legal que es entendida como una asociación constitucional, asociación legal bajo una ley común en un contexto histórico, social específico, que es lo que entendemos como constitución y nación. Es decir, que solo se puede hacer parte de la segunda si se entiende que se hace parte de la primera, de la asociación cosmopolita, porque la autoridad viene de la primera, del entendimiento de una asociación de sujetos de derechos humanos. So what is important now is when human beings give a constitution to themselves, when they associate by giving a constitution, they encounter each other in the dual role
of human rights subjects and citizens of a nation. While giving a constitution, they communicate with each other and with themselves individually as a member of the Cosmopolitan Association of Human Rights and as a member of the National Association giving itself a constitution. Lo que es importante acá es que cuando las personas se asocian para conformar una constitución, ellos se ubican, se encuentran y se comunican en su doble rol. Por un lado, como asociados sujetos de derechos humanos y por el otro, como ciudadanos de una nación. La comunicación entre unos y otros, dice el profesor, se realiza respecto de sí mismo y respecto de los otros, el entendimiento de cada uno. So I have to admit that this is an idea which I took from Jürgen Habermas, who developed this idea for the relation between citizens of a nation state and citizens of the European Union, because there is a similar problem of two different associations. So each citizen of the European Union is at the same time a citizen of a nation state. And Habermas' idea is that a constitution of the European Union comes from this communication between the members of the European Union as at the same time citizens of their nation, of the member state nation, and citizens of the European Union. And I transferred this idea to the relationship between members of a national constitution and members of the Cosmopolitan Association of Human Rights. Tengo que admitir que esta es una idea que tomó originalmente de lo construido por el profesor Habermas en un problema parecido que enfrenta la Unión Europea, puesto que hay dos asociaciones, por un lado la Asociación de los Países o Naciones y por el otro la Unión Europea, los ciudadanos tanto de la nación como de la Unión Europea. La idea original de Habermas es que se es al mismo tiempo parte de las dos asociaciones y la comunicación por medio de la comunicación de los miembros y de este entendimiento, por medio de la comunicación se entiende como parte de las dos asociaciones. Lo que hace el profesor Günther es tomar esta idea inicial y transformarla en la relación concreta de constitución con cosmopolitanismo. So now we come back to the question, what is a nation? And I hope it's obvious now what the answer is. The answer is that a nation is something artificial and not substantial. And a nation is intrinsically juridical. Shall I read these others and then you translate? In a second step, a nation is something like a cipher for a specific kind of community that consists in nothing other than inclusive civic equality and the equal rights of citizens. And the nation is the bearer or the agent of the association of legal subjects on an externally demarcated territory of a population. So a nation is always on a certain territory with borders around, and this territorial nation is the facility or the agent for the association of legal subjects as free and equal individuals. And it is the subject of the task to create a constitution with fundamental human rights and a republican democratic legislation. So the nation is something like the subject which gets the task to create a constitution
with fundamental human rights. Creo que ahora es, bueno, quiero preguntarme de nuevo qué es una nación, y creo que la respuesta obvia es que es una asociación artificial y no sustancial e intrínsecamente jurídica, un cifrado para un tipo específico de comunidad que consiste en nada más que la igualdad cívica inclusiva en los derechos de los ciudadanos, es decir, la nación es la agencia o corporación facilitadora de la asociación que demarca con fronteras el territorio de una población, un sujeto con la atribución de la labor de crear una constitución con fundamento en los derechos humanos y una república con legislación democrática. Primero la Asociación Cosmopolita de Derechos Humanos, después la Constitución y tercero la nación. Y el profesor vuelve a explicar y dice, la nación es la corporación, es la agencia, es el sujeto que tiene la labor de crear una constitución que desarrolle los derechos fundamentales, los derechos humanos. So now the next question is, what are national constitutions? Then now we can say national constitutions are something like the concrete, positive legal form created by a people, the association, designing the particular way to realize human rights under specific historical, territorial, cultural, economic, social, technological, and other conditions. So the main idea is that national constitutions are the approach of each nation to realize human rights under specific historical, social, economic conditions. And these conditions are, of course, different in different regions of the world. Regions of the world, parts of the world have different historical, social, economic conditions, but they all have the same task to realize human rights by designing, creating a constitution. So they have to adapt human rights to their concrete conditions under which they are living in a certain time. And that's what defines a national constitution. Ahora pasamos ¿qué es una constitución nacional? Y el profesor sugiere que se tome una concreta forma positiva o legal, y se entiende que la constitución es creada por personas por medio de una asociación, diseñando de la manera particular por medio de la cual se va a hacer realidad los derechos humanos bajo un específico contexto histórico, territorial, cultural, económico, social, que va a determinar ciertas condiciones. Es decir, que es la vía que toma cada nación para desarrollar en diferentes regiones y respecto de diferentes contextos un mismo mandato de desarrollar los derechos humanos. Cada uno responde a diferentes condiciones dependiendo del contexto histórico, cultural, territorial y lo que ya enuncié previamente, pero todos tienen el mismo mandato, es decir, tienen que adaptar la realización de los derechos humanos a los contextos determinados. So now what are the consequences of this definition of what is a national constitution? So as a consequence, the national history, the history of a nation, can be explained as the history of the experiences which a people with a constitution has made and always makes with their way to realize human rights. That's what makes their national identity. The national identity consists in the experiences, the historical and contemporary experiences a people has with
their dynamic constitution, with their constitution as a process to realize human rights under their specific historical, cultural, and economic and other conditions. Las consecuencias de definir una constitución nacional de la manera que lo hemos hecho son distintas. Por ejemplo, para la historia nacional se entiende como la historia de las experiencias de un pueblo constituido bajo el mandato de la realización de los derechos humanos, que es lo que va a representar la identidad nacional. Es decir, vamos a ver distintas maneras de realización, las experiencias vamos a ver distintas maneras por medio de las cuales se han realizado los derechos humanos y las experiencias que cada asociación ha tenido en una constitución dinámica, un proceso que busca la realización de estos derechos fundamentales. So the history of a national constitution consists of the struggles and fights for constitutional rights. And one could see in modern constitutions that there are three areas, historically and contemporary, where these fights take place. There are fights about the right to equal freedom, extending it or limiting it. There are fights about welfare state rights, whether the state has a duty justified by rights to guarantee a minimum level of social security, and there are always fights about rights for political participation. And today, often, we also have fights against discrimination, fights about the right to be respected as an equal citizen with all the individual differences which we have. La historia nacional, entonces, va a ser, historia nacional de las constituciones va a ser entendido siempre como la lucha y la pelea por los derechos, y la historia nacional moderna normalmente se destacan tres puntos, que es, por ejemplo, la lucha por la igualdad de los derechos, tanto su creación como su limitación. En segundo lugar, la lucha por los derechos del estado de bienestar, como el deber de garantizar la seguridad social. En tercer lugar, la lucha por los derechos de la participación política, y contemporáneamente se ven discusiones respecto de la lucha contra la discriminación, es decir, el respeto de cada uno como libres e iguales con las diferencias individuales que cada uno tiene. What is essential to see now is that these fights and struggles take place always on a national level. So these are struggles about the change or amendment of national constitutions. But these struggles are always informed and related to human rights. These struggles are struggles about the appropriate realization of the human rights. You can see this in all the cases where new constitutional rights are created or invented. In such a situation where you amend a constitution by introducing a new kind of fundamental right, you always refer to human rights. Human rights give us the task to create new fundamental rights. For example, rights to social welfare or rights against discrimination. Before they are introduced as new rights in a constitution, they are always justified as a particular national way to realize human rights.
es esencial analizar que estas luchas siempre se dan al nivel nacional para generar cambios constitucionales en las constituciones nacionales, pero siempre están relacionadas con los derechos humanos, puesto que la realización apropiada, lo que buscan las constituciones es la realización apropiada de los derechos humanos. Un ejemplo que pone el profesor es que siempre que se introducen nuevos derechos fundamentales en las constituciones nacionales, siempre se refiere y se justifica que hacen parte y que realizan los derechos humanos. Es decir, siempre que se introduce un nuevo derecho fundamental en una constitución nacional, dentro de la justificación para poder hacerlo, se refiere a los derechos humanos, a su relación con los derechos humanos. So one can now say that the national struggle about fundamental constitutional rights is at the same time a struggle about the infinite realization of human rights. Entonces uno puede decir que la lucha nacional por los derechos fundamentales es a su vez una lucha universal por la realización universal de los derechos humanos. So each national constitution represents the historical level which a nation has reached in its struggle for the realization of human rights under particular conditions. And each citizen of a constitutional nation state, on the one hand, identifies with the level which is reached in the process of realizing human rights on the level of a national constitution, and at the same time takes something like a critical, reflective attitude towards his or her own national constitution from the point of view of human rights. So a critical, reflective attitude towards her own constitution from the point of view of the Cosmopolitan Association of Human Rights. Entonces se puede decir que cada constitución nacional representa la historia concreta nacional de cada nación por la lucha para la realización de los derechos humanos, y los ciudadanos se van a reflejar y se van a identificar tanto el proceso del nivel de realización de los derechos humanos que ha llegado a sus constituciones particulares, pero a su vez se van a poder ubicar en una posición crítica reflexiva que desde los derechos humanos general y poder analizar su constitución para saber qué tanto ha realizado los derechos humanos, va a tener esa posición dual. So now I would like to contrast this interpretation of the meaning of a national constitution with the opposite narrative, which I presented in the first step in the beginning of my presentation. According to this opposite narrative, the nation comes first and the constitution second, and not the human rights first and constitution second and nation third. And according to this narrative, human rights are considered as an external limitation of national sovereignty, and not as an authorization to realize human rights on a national territory with a national constitution. I hope you see the difference between these two views. According to the substantialist view, human rights are something external, which has to be introduced in a constitution to limit the national sovereignty, whereas for the other view, human rights are essential. They are the driving force, the motor, so to speak, for the development of a national constitution.
Ahora el profesor quiere contrastar el concepto que ha expuesto con el primer concepto analizado, es decir, el sustancial. El sustancial mira a la nación primero, la Constitución segunda, y a los derechos humanos los ve como una limitación externa a la soberanía nacional, a diferencia de la postura que él acaba de exponer, donde los derechos humanos van primero y después sí se puede crear una constitución. Él quiere resaltar la diferencia en que en la postura sustancial los derechos humanos son vistos como una limitación externa, a diferencia de la postura que él acaba de exponer, que los derechos humanos son esenciales porque es el motor que permite el desarrollo de las constituciones. De ahí proviene la autorización y la autoridad para poder realizar las constituciones. So the opposite narrative defines a constitution as an expression or manifestation or articulation of a particular substance of a nation, which is different from other nations and defined by history, tradition, and ethnicity. So that's the primary task of a constitution, to express this particular identity of a people and to limit the sovereignty of such a particular people. La postura opuesta a la que él plantea, él se basa, desarrolla que la Constitución expresa, manifiesta y articula una sustancia particular de la nación, que difiere una nación de otra, es decir, expresa la identidad particular que cada uno de los asociados tiene, y a partir de esto construye tanto la tradición, la historia y la etnicidad de cada nación. So now, coming to the end of my presentation, I still owe you a brief elaboration about the cosmopolis. I was always talking about citizens of two worlds, citizen of a nation state, and citizen of the cosmopolis of human rights. And now I have to elaborate a little bit of this utopian cosmopolis of human rights. Ahora yo les debo una definición de qué es cosmopolitanismo, puesto que he hablado en distintas partes acerca de ciudadano del mundo, ciudadano cosmopolita, y no he explicado y no he desarrollado este concepto ideal, utópico de ciudadano cosmopolita. So what is a cosmopolis? First of all, obviously it is not a sovereign state like nation states. And the cosmopolis also doesn't have a constitution like a national constitution. It is It is a moral association of human rights subjects who are in transition to a legal association. So the cosmopolis is not a legal association like a national constitution state, but it is a moral association of human rights subjects who are in transition to become a legal association. But there is no central legislator defining the content of human rights. And there should be no central legislator, because defining the content of human rights is up to the bearers of human rights, which means the subjects of human rights. Bueno, en la presentación de PowerPoint el profesor encuentra que hay un error tanto en la versión en inglés como en español. Ya les voy a explicar. En la segunda frase, no es que no hay una asociación de sujetos de derechos humanos en transición hacia una asociación legal, sino por el contrario que hay una asociación. Entonces,
El profesor dice, ¿qué es una polis cosmopolita? Dice, sabemos que no tiene una constitución nacional, que es una asociación moral de sujetos de derechos humanos en transición hacia una asociación legal. No hay un legislador central definido y no debe tener un legislador central definiendo el contenido de los derechos humanos. And what is important for this cosmopolis of human rights is that it has to take into account also the dark history of human rights. There's of course a bright side of the history of human rights, but there is also a dark side of human rights. For example, colonialism or slavery. It started already in the time of the French Revolution that the slaves of Santo Domingo in the Caribbean, they justified their violent resistance against their masters, their French masters, with their human rights. And they were defeated and killed and imprisoned from the same nation which for itself created the Declaration of Human Rights. Una visión de una polis cosmopolita tiene que tener en cuenta tanto el lado claro como el lado oscuro de los derechos humanos, es decir, tiene en cuenta la historia oscura de los derechos humanos, la interpretación partidista y su instrumentalización. Pone como ejemplo el colonialismo, y la esclavitud. En el colonialismo refiere a la posterior a la Revolución Francesa, los esclavos en Santo Domingo justificaron la violencia y la resistencia que estaban ejerciendo respecto de los franceses, acudiendo a un concepto de derechos humanos, pero fueron asesinados por la nación que creó la Declaración de Derechos Humanos. So therefore, a cosmopolis of human rights always have to leave open what human rights really mean. It has to be an open dialogue about the appropriate meaning of human rights and not a definition which fits for all. Por esto, un cosmopolita siempre tiene que dejar abierto la definición y el concepto de qué son los derechos humanos y no generar un concepto cerrado previo de qué son derechos humanos. And although a cosmopolis has no central legislator and no sovereign power, we can observe that there are already steps towards forming the cosmopolis as a legal association. And one important step is the establishment of international courts. And the most important one for human rights is the International Criminal Court, according to the Statute of Rome, because the purpose of this court is to enforce human rights against massive violations. So here we can already see that human rights gain something like positive legal enforcement. Como se explicó previamente, un constitucionalismo cosmopolita no tiene un legislador central o un poder soberano, pero sí se ven muchos pasos y desarrollos que se han dado
sin necesidad de un legislador central o un poder soberano. El ejemplo que pone son la creación de las cortes internacionales, en especial la creación de la Corte Penal Internacional por medio del Estatuto de Roma, por su relación con los derechos humanos, puesto que el propósito que tiene es el restaurar y poner en práctica, el proteger la violación de derechos humanos en graves violaciones de las mismas en los delitos internacionales. Por ende, se mira cómo los derechos humanos tiene una implementación positiva legal por medio de estas instituciones que se han creado sin un poder legislado central. So, coming back in the end to Theresa May, is the cosmopolitan a citizen of nowhere? Of course, she is a citizen of nowhere in a certain sense, because there will and should never be a cosmopolis as a sovereign state. So, a citizen of the cosmopolis is different from the citizen of a nation state. Llegando al final con lo propuesto por la primer ministra del Reino Unido, Theresa May, de ciudadanos de ninguna parte, por supuesto que ella sí puede ser en un sentido ciudadano de ninguna parte en el sentido cosmopolita, porque no habrá ni deberá nunca haber un Estado soberano cosmopolita. There will only be constitutional nation state. But what they should adopt more and more is a cosmopolitan self-understanding. A cosmopolitan self-understanding which explains their fights for national constitutional rights as fights for the realization of human rights on a national level. Lo que solo se puede tener son estados constitucionales, pero lo que sí se puede implementar es un autoentendimiento de cómo ha sido el desarrollo y la lucha por los derechos humanos en el nivel nacional. So the cosmopolis is something like a transitional public and open space of infinite dialogue and discourse, and of course, contestations and dissent about the correct interpretation of human rights. That's what defines the cosmopolis. It's a transitional space where human beings fight about the correct interpretation of human rights in order to transform them into fundamental rights of their national constitutions. Entonces, lo que caracteriza al cosmopolitanismo es que es un espacio público y transitorio abierto, de diálogo infinito, donde hay discursos, constataciones, distintas posturas, discusiones acerca de la definición de derechos humanos para poderlo llevar a el nivel de derechos fundamentales en las constituciones nacionales. So cosmopolitans are citizens of a nation state, of course, but they are taking a critical reflective attitude to their national constitution from the point of view of human rights. Entonces, los ciudadanos cosmopolitas son, a su vez, ciudadanos de una Estado-nación, pero también toman una postura crítica reflectiva respecto de la realización de sus constituciones, la realización de los derechos humanos por parte de las constituciones nacionales. And at the time being, we observe a very dangerous development to this self-understanding of citizens of a national constitution, because we are facing a crisis of multilateralism as a crisis of cosmopolis. In many nation states all over the world, the new demand or the new idea is to step back from
from the cosmopolis, to leave the cosmopolis in order to step back to the national constitution. And by this, they interrupt the internal link of each national constitution to the cosmopolis. Se ve un peligro respecto de la crisis contemporánea del multilateralismo al que se ve enfrentado con, los Estados-nación, porque se asimila como una crisis al cosmopolitanismo y por ende se propone ir un paso atrás y dejar la visión cosmopolita y volver a una construcción de las constituciones nacionales. Esto es el reflejo de este peligro y de este malentendimiento entre la crisis contemporánea del multilateralismo como una crisis del cosmopolitanismo. But if the alternative view, which I presented to you in here, is correct, then a crisis of cosmopolis will necessarily lead to a crisis of national constitutions, because if national constitutions destroy their link to the Cosmopolitan Association of Human Rights, the national constitutions will face crisis in themselves because they lose this relation to human rights. Con la visión alternativa que yo les acabo de plantear, el profesor les acaba de plantear, esta crisis que se plantea con el multilateralismo también generaría una crisis interna dentro de las constituciones nacionales, puesto que si se toca el cosmopolitanismo, se destruye el vínculo y pierde la relación necesaria que deben tener las constituciones nacionales con los derechos humanos. So, now the last one. The last question, now after this tour to different views on national constitutions, again the question, what is a cosmopolitan? And I come back to Erasmus von Rotterdam's definition, or to Erasmus von Rotterdam's wish to become a citizen of the world. And I would now like to give a different interpretation of this verb, cupio. I wish, I dare to become a citizen of the world. What does this mean? And it should not mean that one day I will live in a cosmopolis as a sovereign state. Bueno, de nuevo, y la última diapositiva, de nuevo tocamos el tema de qué es un cosmopolita, y él quisiera retomar la postura de Erasmus de Rotterdam y dar una nueva lectura a esta para poder definir qué es un ciudadano del mundo y retomar la palabra cupio, es decir, yo quiero, yo deseo, para poder determinar que esto es un estado de transición. Un cosmopolita es un tránsito que está, es un ciudadano que está en tránsito. So I would like to suggest a different interpretation of this verb, cupio. And I would like to translate cupio with being in transition. So it means citizens of a nation state are and should be always in transition. We are citizens in transitu, in transition to a cosmopolis, but this is an infinite way. It will never come to an end. Él quisiera hacer una interpretación diferente del cupio, no solo como deseo o querer, sino como que el ser y el ciudadano siempre está en transición y siempre va a estar en transición como un proceso infinito de transición. So, what does it mean to be a cosmopolitan? So the answer is,
being a citizen of a nation state who is at the same time always in transition to become a citizen of the cosmopolis. Entonces, ¿qué es ser un ciudadano cosmopolita? ¿Qué es ser cosmopolita? Es ser ciudadano al mismo tiempo de un Estado-nación que siempre va a estar en tránsito para convertirse en ciudadano de este ideal cosmopolita, esta realización de los derechos humanos. So how are cosmopolitanism and constitutionalism, how are they related? And my answer would be, in the end, by transitional cosmopolitan justice. So national constitutionalism is, in fact, transitional cosmopolitan justice. And since Colombia is in a time of transitional justice, I would like to remind you that each step to transitional justice on the national level is at the same time a struggle for transitional cosmopolitan justice. Thank you very much. Cómo las constituciones se relacionan con el cosmopolitanismo, quiere sugerir que por medio de la justicia cosmopolita de transición, y como sabe que Colombia está en medio de un proceso de justicia transicional, quiere remarcar que la transición siempre tiene que ser un paso para la realización de los derechos humanos. Gracias. Really good. And finally, I have to thank my wonderful translator, Carlos Galvez, for the hard job he fulfilled so successfully. Al final quiere agradecer al traductor por la difícil labor que desempeñó y que la desempeñó de muy buena manera.